Hoping nga aga Bumbo Vince, sugad man na mamarate ya Bumbo Radyo, hoping nga aga aton nga tanan. Ayan. Ma'am, inin kumusta ang kulan naging assessment niyo? Na nakalabay nga Semana Santa labinan mga bukid naging sak anida ma'am. So far Bumbo Vince naton baga kuan niya nga Semana Santa, ang pamalandong. Inin baga naging hapside, generally peaceful ang naging pag kuan niya na celebrar ba itong tama nga term. Hini nga naton Semana Santa no baga didiha station 2 nga area baga wala man naipatik nga mga insidente. And very thankful gyapon kita mga bumulig haton pag mandohan naton mga area naton mga bukid. Sugad man na naton mga force multipliers Ayun. Sa tira baga pull out rin naton. By the way, may mga pulis pa nagbabantay mga bukid ba? Or pull out na hira? Pag kaya na Bongo Vince pull out na po, kutob kakulopan namon dumara nga pagbantay diri laha mga bukid upod naghihapon ang mga beach area diha area Tacloban Okay, mga kakulop inin Easter Sunday, ani ba nakad to mga kariguan di ba ma'am? Ay yes po, nagiging tradisyon manggod na pag Easter Sunday mapadagat mga ngarigo. So may dakitad to nagpaka-detail ngadto, may kapulisan nga na libot, nagro-roving. Wala man mga untoward incident like for example mga hold up sugad dito na pitpakita negative ma'am. Bagabuyag, Bumbo Vince, waray kita mga sugad na insidente. Nanahi kuan niya na nga Semana. Pero kadamon mga ininapas nasa kang tambukid ma'am. Kinita niyon baga pag-iban hapag kaya na. Paran una. Baga amo gihapon Bumbo Vince, same lagi hapon ang last year damo gihapon ang mga nasa ka. Ang baga na kuan tawag ito. Tama ba nga term? Pinitin siya? Yes. Nansasag ka nga diha bukid, Ayun, okay. Pero, mga incident at mga, kuan ma'am, nadadakpa rin nga pagtaga mga bulang, inin, tupada. May mga nahinidakpa na Tacloban, ma'am? So far, diha, kanan station 2, may da kami na dakop. Actually, walungan ininhira katawo nga na dakop tungod din nga illegal nga tupada. So damot nagque-question kay ano kuno illegal. Natural kaya di yan mga kuan man lang tawag ito tapok-tapok. Magkukuan hira ni mga lugar at sasabong magtutupada. Kuan din kakano kadadakop ni ma'am? Kakano nadakop? Di diningan Biyernes. Naihan ira katurog ani ma'am kay Sabado, Biyernes ang gabi, Sabado. Baga amoy ni Bumbo Vince natabuan imbis na Holy Week naging Holy Week manggod. Holy Week. So yan ani ba mag-regular luatinin baga pag pag kumakapyan sa hira. Usually pirat baga piano sa ni ma'am. Mga sagad dito. Dahil niya kuan 36,000 pero depende na lang kung baga magkuanin indigency liwat. Kung na-indigency, namor minus ma'am, na iba-iba na. Na minus lot ito. Ayun, okay. So, di ma'am, mga lugar, baga nagkadadakpan. Di dahil din natabuha kuan, Barangay Bagakay. Bagakay. Ikaw ganin niya, dalit iramit mga kalubian ma'am, di ba? Yes po. Di da nga net baga hagra yung area, ton baga diri makukuan dayon itong pulis, makikitan. Pero so para, malagi po nagkadadakop. Dadakpan ma'am, kay siguro nagsumatan na perdi. May pasalamat gyud kita nga may da mga naghatagin info nga diha istasyon nga may da mga illegal nga tupada nga gindudumara nga iba-iba nga barangay. Ayan, ada kay wari man hiuli magdidahan Sabado dan Domingo, wari man hiuli nga tarabalay. Ada kay masusugad wari talaga wari talaga mahihimo. Sige, atag ko tigayon na imo ma'am, minsay nga retrato mga kabukter especially mga inin binmulig, ma-secure ang ato mga force multiplier, ihatag ko tiganom, go ahead. Nakula mensahe Bumbo Vince sugad nga doon naton mga force multiplier nga nagbulig ang CIA, ang PARDS, ang Tumeco, ang iba pa kada volunteer, ang iba-iba nga barangay damo namong pagpasalamat tungod na naging mahapsay, nga naging peaceful ini nga atong ginubara nga Semana Santa So damo nga salamat nauton ta nga maging kuan ni naton practice na diri la kun may da mga okasyon everyday na mabulig gihapon hira pag
implementar na magkamayada in peace and order and public safety itong Tacloban. Yun. Anyway, Police Major sila nagmam. Damong salamat oras mo brady mo pahinga aga. Good morning. Salamat mama. Thank you. Damo nga salamat, Bumbo Vince. Okay.